Imayurwui raimi mati khakchui shimān kahaiwui khanaowa condolence service li rāzang kahaiya shiva shiva saikorali, longwui machun kala shimkhurwui machun eina nathumli ringphāya ringshi hi phongshokngaida lei. Ithum program hi hithāda mathang mathang zatda khavai sāsa. Machālanglakha hithāda phākhamataiya zimiksho, zingyat, mirin khamiya Varivara chili ningshida leiya. Kharinga tuili, 2 Timothy 4:7 li, "I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith." Raimi mati, ot mangā kupta, songzang kui kupta, siksang mangā chieina, ithumli naothāhaira. Ara ithumna program hi hithāda mathang mathang zatda khavai sāsa. Ithumwui condolence service program of four fallen Naga Army. Iwui wuishongwui nganaimeithui kajipa hina Major Sochipem Phungshok, a hina Marao khuwui einana. Chiwui next pa china Sergeant Major Shairei Vasha, Huining Acho wui einana. Chiwui khakathuma china Sergeant Pali Ala Phia, ana Eastern Nagaland wui einana. Khamateli vākatangpa china Sergeant Thansomi Vushi, Ngapao Chingso khuwui einana. Ithum program hi administrator hi Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church na khuimira. Chānmi ungmakhok i nganingda lei. Haokaphok laali khokharumra 272 chi sāngarumra. Haokaphok seihā hi Reverend Doctor Ephraim Saicha, Pastor, Phungyo Baptist Church, Tahao, Wino Bazar, Ukhrul, ana khuimira. Chiwuili ithum kashi tui shimkhurwui eina mi khanina matuimira. Ningrin Marao eina kala Shaingam Huining Acho eina. Chiwuili ithum hunakha presentation kachikathā individual or longnaona mikhangai sākha hunkachamira. Chiwuili ithum condolence message hithāda mathang mathang tāsa. Khare sāda Longphang matuiwui mathun eina akhana rākhuimira. Chiwuili President TMNL Kuiru Ringphāpam Kasarna khuimira. Chiwuili President TKS Ramrichan Keishingna khuimira. Chiwuili Chingripi Rungarho, President Tangkhul Shanao Long ana rākhuimira. Chiwuili Kashung Denison, President Tangkhul Naga Awung Longna khuimira. Chiwuili message hi Eastern Front wui eina rāpāmira. Chiwuili khanaowa message li Sword Vushum, President Tangkhul Naga Longna khuimira. Chiwuili act of condolence hi khuilaga ithum program hi mathang mathang zangkhavai sāsa. Ara saikorana nganingkalaga khokharumrali 272. First one chimang sāsa, atamwui vang eina. Iwui Varivara, iwui amei. Iwui Varivara. Ina mathukmada nali vaoli. Arui ina rāli nali ngavapmeira. Nali ngavapmeira, ngavapmeira. Zimik kachāng sirā chili kānda. Ina yongkarāli vamkhuimilu. Ina nali phāda nawui ngalemli kai. Nali ngavapmeika, ngavapmeika. Ithumwui mangāli pida khaleiya yarkhok mati hiwui vang ithumna khayākshi sāda silent prayer hi minute akha vang sāsa kha haokaphok seihā china sāmiki. Mi saikorana akhon mashokra, hunakha vang khayākshi phongshokda seihā sāsa. Chingri kahaiya, reikhamataiya, mikumoli Kasā Akhava Varivara, nana mikumoli nawui azak khuida, nali ngaruida, nawui mayuk eina nana semkahaiya nawui pāngthem okathui hili mungkhavai nana somi. Mikumoli nana leishirak eina sari peitingli shaksāmida, nawui azakli ngaruikhavai nawui naomayarali chihorāda, nawui naomayarana krush tungli thikhami manga eina mikumowui morei pheomida, mikumoli khayuiya mirin chili okthuingasaka. Tangkhamangwui eina kahor shokngasakta, kathiwui eina ringkharui khuirāmida, ithum atam akhali tangmangting eina leikasāwui eina, nana manglāwui kahor, aworwui kahor, okathuiwui kahor samphangngasakta, ithum nawui miyur ngasāngasak haira, chiwui vang nali ningshi. Kha mikumo morei pamli okthuihaokida, khavāt kaho, makakapei, khangui kharang leishonhaowa. Kha ithumli nana leishimida, siphan zingrotwui eina nana zingyat khamathā khuirākhami chithāda, ithumli nawui chingri kahai chi miluishit kajiwui vang nali ningshi. Arui ithumwui mangāli pida khaleiya nawui naomayara mati, ithumwui yur ishipai, yarkhok ava sāda athumwui manglā chihomihaira. Athumna chikatmi kahai hi athumwui vang mang mangasāra, kha ithum Tangkhulwui vang, ithum Nagawui vang ngasāranu. Athā chi ngaleili yaosanglaga, akhar khar shokta athei khamathei zāda, athumwui manga eina ithum chinaongarā mashit kakhui atam ngasāranu. Ithumli uishong yāshong khanuk shinga kasilda khaleiya yangkashebingna katitda khalei atam hitharanli, ithum eina ithum mamashitkuitheiakha, ithum eina ithum khokkha masāakha, maikashiya mirin ngasāhaipaiya. Chiwui vang eina aja atam sakrak kahai atam hili, nawui naongarā yarkhok athumna chikatmi kahai hiwui manga eina ithum mashit kakhui atam ngasāda, ithumwui vang tangkhamangwui eina kahorli phei karkasang ngasāda, siphan zingrotwui eina zingyat khamathā samkaphang atam ngasāda, athumwui manga eina ithum pheikar chuimeida karkāda, ithum yurwui vang nganingkashapa, Khristawui vang nganingkashapa, Khristawui wungram semkakāli sharuk khuikashapa kathāna kashura sāshap khavai ngachonmilu. Athumwui manglā chingri eina ngasāmkhuihaoranu. Athumna nothā kahaiya shimkhur avāva, ngasotnaobing, otshakrumbing saikorali nawui chingri kahai manglā china thānmida, Prohona kaphā kasābingli sāmanmi kaji phaningkhuida, mi kachivana zakkashi chi horhailaga, kaphā chi kaji leikhala da Khristali ngakaoda, Khristali yangkārlaga, okathuiya miphāva sāshap khavai nawui lukhamashan sokhami katā shumilu. Arui ngarānngai hili sharuk khuimikida khaleiya kathāna kashura saikorali nawui manglāna shichinmida, atam pung hi ithum saikora vang sokhami atam pung khangasāmilu da Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshire, arui ithum kashi tui shimkhur eina ngara, atam khuimiki kajibingli hithāda saklāk eina pongaiya, minute 2 lāngda makhuimilu da. Nana masāpaipungakha minute 2 tangkhai, tangkhainao jing lumsangmihaoke. Khare sāda ningrin, Chitri Shaingamna mathang mathang rākhuimiranu. Moderator na atam chikākhui vang ningshire. Ina iwui message mamiranga rekapta, ili pātāmilu da mida khalei message sākha pāmingai. Office of the Kaishan Student Union Dimapur. With profound sorrow and deep respect, we the Kaishan Student Union Dimapur mourn the loss of our brave soldier, late Sergeant Pale, who laid down his life in service for the nation. His courage, dedication, and unwavering sense of duty stand as a testament to the highest ideal of honor and sacrifice. In protecting our freedom and safeguarding our future, he gave everything he had. Words cannot fully express the gratitude we owe him for such selfless service. His sacrifice will never be forgotten, and his legacy will continue to inspire generations to come. In this time of grief, we stand united in offering our heartfelt condolence to the family and loved ones. May he find strength in the pride of his noble service and comfort in the enduring respect and the admiration of a gratitude nation. Rest in peace, hero. Your sacrifice will never, forever be remembered. Hi ashina mikharāwui message na, ina yaruili ashiwui mathun eina hi pākhamina. Leikashiya, ili arui pung minute khanida atam mida khalei chi, very sorry, i minute phangā shikha atam khuivai sāga, yaruina ili sāmilu. Aja rāshokda khalei hi Tangkhulwui vang, khangachei khuirākhavaiwui vang da, hithāda yarshok, yarkhokbing hi kakhuina kaji hi ithum katongana phaning leira da shitsanga. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja ithum khokkha sāsa, maningkāsa. Yangkashibingna apāng apher ko ajava ishi khalatta thāda chinaongarā sātangarokda hi, sātangarokda khalei theilakha, ishi Litan area li, Sirarakhongli, Sinakeithel marāpamlengmana khipākha. Mapamlengna pamda khalei chi theilakha, ning haklāk eina, avāram hi ithumwui sharuklāk zanga da ngatangkhuikhavai da hero bing hi unglaga, ngatangkida serve sākida ungkhaung atam tharan, kalashilāk eina hithāda ungshok haina. Chiwui vang ithum khipākha ning maringshilasa, hi Varena khangarāna da ithum phaninghaosa. Ithum khipā khipāli ning ringshila maleimana chi iwui shimkhur shong eina ina hānglei ko. Ithum katonga pheomingarosa. Sāda khalei otsak katonga chi Varena phākhavai sāda khaleina da phaninglei. Leikashiya imaram, thānda khalei yarkhokabing, avāva nathumbing katongana aja hi ngatruilaga, hithāda thida khalei hiwui eina ithum ining suitālaga, akai sālaga ithum mazatlāksa chi ina Tangkhulli shilai eina hāngkhangaina. Ithum hi ashi matiwui vang eina khokkha yangkha sākhuilaga, aja eina thuilaga ithum mangā vukmuivāda, yarkhok kapingbing katonga chongchoklaga athumwui mangā eina ithum chili vānganingla ithum yuikhuikhavai sāsa chi hāngngai. Iwui brother, Captain Sochipem, Major Sochipem. Pale. Ngasopamlaga ithum kaphā kashiri sāsāsā. Hili vāsa, hili ungsa da hāngsāda katonga zangrum. Ya, ajava khi tui matui ninglei nathumli, tui matuikhavai la khikha maleimana. Chārala thinghaira ko. Ashila thinghaira, iwuili khamathā tui khi matuishokra khikha matheimana. Matuikhavai khikha maleithura. Ning hi nganingungngaira. Nathumbing ning machotlākalu. Ringphālāk eina zatlu. Nathum katongali yarui katongana salute sālei ko. Nathumwui vang yarui katongana nganingkānlei ko. Makhananglākalu nathum. Aya. Hikathā maram hi vang yaruina maringphāmada makhaning ning kachungkha sākahaina. Chiwui vangla yaruili ning ngateilei, athumna kasā maningko, athumva matheimako. Shim sākaida khalei, ung Tangkhul region sākaida khalei chi, athumna sākahai mi makho. Matheimada, maringphāmada, Tangkhulnaobingna ning maringphāmada kasāna chila ithum pheomingarok sāsa ya. Ithum pheomingarok sā chi ina athum, ina athum maringphāpaishina. Brother bing, comrade bing, nathumna maninglam kho chi ina ning tele kho. Hi rākashok hina ithum ning suitākahaila khikha masāsa, ithum ning hakmeisa chi ina hāngngai nathum katongali chang. Arui kathingum kachichāwui apamli unglapai, maunglapai, matheimana hili khipam pamra chili ungra, khipam theimana ithum council kachi apamli sāmeira matheimana. Pao kachungkha rālaga ithum ning aphuyāngaida iva ningla mashokthu china, khi sāra khalei chila, khi matheimana. Iwui last message sāda ina hāngkahaiva, Tangkhulnaobing, thiranda thikahai kho. Varivarana ishi Tangkhulnaobing khokkha sākhavaiwui vang da chikatmikahai kho da khuisa. Ithum ning masuitāluisa. Mangāli thanshapda khalei kathānabing, nathumna ngakarthuilakha, aja eina thuilakha ishi naongarā, ishi naongarā masātāngarokluiyasa. Ishi hina leisāna kasāda khokkha yangkasālaga Naga katongali thangkashapa pungshap chi khuiphungda ithum muivāsa, volunteers bing tongshokla kili sāsa. Kathiwui vang wuk makhanangluimana, kha thikhavai apong kachungkha lei fuko ishi Tangkhul apong katongali athumna nganimphinhaira. Chiwui vang ithum ngakarthuisa chi ina hāngkhangaina. Leikashiya Tangkhulnao kachungkhana kachot kachāng phungchonhaira. Rāphungchonda khalei Tangkhulnao katongali ningshihaira da thangkhawui ngalamban chi ina mamiramra nathumli. Ina kali khuilaga mira nathum katongali kha nawui chinaongarāna, nawui shimkhurna da nathumna rāngachonda khalei hi theilaga ringphānai ningshinaiya. Nathum saikorali Varivarana kachangkhat eina ngasomilākranu, Varivarana nathumli mataimeida somiranu chi hi shimkhur shongwui eina ina nathumli hāngkhangaina. Nathum saikorali ningshinaira. Hili rākaziphaida khaleiya yaruiwui avāva sāmida khalei TNL wui President, kala Longlongwui kathānabing, kala Tangkhulli thānda khaleiya ahupva saikorali, ringkaphā jisika, ringkashi jisikhala, hāngshilāk kahai atamna. Kha, kachot kachāng mahāngkharar kaphung atam hitharan, Longlongwui kathāna zangkhangayibing zanglaga, ngashun ngayā mateila, makhaila, kaphaning ningkha yangkha sākhuikhavaiwui vangda, Tangkhul kaphungli leida khalei village wui eina ranu, kala town hili pamda khalei ranu, khokkha ningkha yangkha sālaga, khamashung khayon khalei chiwui vang ithum mashungkhui phalungra, hi masāpai phalungra da. Arui ground puiting eina, leikashiya yarkhok mati hiwui vang eina ithum rākazipda khalei nathum saikoralila ningshi kho. Ningkashi eina ngasoda, matailāk eina, ina yarui nathum saikorawui mangāli, ameiva akha sāda, Chairei Vusawui ameiva kharar akha sāda, iwui khangazan, iwui khavāt kachungkha leida leisālala, ina hunna khamang hāngngai. Chairei ikato hi ma, talak eina hāngngai. Ishāvawui, ishāva hi 97 li thihai munglaga, ishāva, ishāvā hina ngalā kakhane kakhuina. Chiwui ngachai chili Chairei da a hi rākapharāna. Ishāvā hina raimi akha sāhaokada shimli mapammana. Ina thaklāk eina ishāva hi mawan sāthuihaokada, ai, a katonga rāchon ngarā nathum tamlo da, ina shim mayonra. Iwui khangazan kayākha leida leisālala ina shim mayonra da mayonlaga ishāva kala ikato paisho Chairei ithum hi iwui nao thāda, ishāva chi ipreiva thāda, ramli rāla rot khamarat atamla, hunda kasamphangda shipaina rāsālala, hina preivula da rāngathinga. Maramva, I kato chaira, ini mashitlāk eina iwui kahāng thang khanida ili mangakaishilaga ka, naoshinao akhalāka. Arui ana zatda khaleiya, raimibingnala theira, awui otsak kasā khavā theira, kha malung pinglāk kahaiya yarkhoka akha sāda hithāda mawon sāthui kahai kaji hili mashivamluimana, makhanangluimara. Kha matailāk eina yur Tangkhul miyur ningkha yangkha sāsa. Ning mangakai ngasakngaimana. Shokda khalei saikora phaningkakhui, theikakhui, vākashung, khangazan, ringyon ringlang kahai kachungkha leida khaleiya imayur Tangkhul ngasāhaira kho. Chiwui vang khanaowa sāda ngasāmda khaleiya manglābing hi chingri ngasāmkhui khavai, kala Tangkhul ringvākida khaleiya Tangkhul ahopu saikorana ningkha yangkha eina ithum Tangkhul hi semkakhuiya, kala yangkashili ngashung kashapa ningkha alungli ngashungda muivāsa kaji hi hāngngai. Kala yarui ahopu saikorali Prohowui leikashi, Prohowui lukhamashan chingri kahai china ngayurmida, ithum khanao eina tangda hithāda ningkha yangkha kasā kajiwui lungli kakazip atam samphanglui khavai Vareli seihā sāsa. Kui mashun zangda, mashun kazang hi eina ithum khayākashi mida lei. Kala khanao eina tangda ithum ningkha yangkha kasā hi eina khanuithotbingna shukakhui tamkakhuiya yur ngasāsa kaji hi hānglaga tanghaowa. Kuknalem. Shimkhur shong eina Thansomi Vushiwui shimkhurlila atam mida lei. Khayāshi khangayiya arui service wui administrator, thānmida khaleiya ojā, kala hili ina khayāshi phalungki kajiya ithumwui national wui leaders, ishiwui Tangkhul Longreiwui mishan khare president, ithumwui mayar ngalāwui shong ranu, shanao long ranu, katamnao long ranu, zingsho, zingtun ato aze, saikorawui kathāna CSOs bing saikorali, kala leiha kachivawui wungnao, hangva wungnao, phungva phungvābingna aja saklāk eina khuimilaga, chara tang chonlaga, mapi mapamla hiyāk kasakta phaningmilaga, sāmida khalei hi theilaga, khayāman shimkhurbingna marunranmara kho, kha Varivarana runmiranu kaji khayākashi wuklungwui kathukka tui chieina ngasoda hāngchiphungngaida lei. Ishāmeila kachot kachāng kachungkha leihaoda, ningli maphungkharar ishāchonla leihaokida, ishāmeiwui mahut eina Thansowui avā kato sāda ina rākhanganingna. Shokda khalei hiwui lungli khangapak leikashi chiwui ning kachot kathuk china kaphaning tui matuili mavāshungrarmada, kachikathā yaruili kathānali tui matuili sāsing ngasak kahai, harchang ngasak kahai leisākha, nathumna kha pheomilāklu kaji chi, ningli maphungkhararwui vang ningchuk mavāshungda matui kahaina kajiwui pheokhami chi leimilāklu da, shimkhur matiwui mathun eina nathum katongali khayākashi eina kala humble kasā eina chi pokhangaina. Avā kato akha ngasāda, phone kasā chitharan, avāvali kasā chitharan, shimkhurli kasā, amei chinaongarāli kasā chitharan, khikha matheisālala, khikha makannāki sāda leisālala, naomayara hina phone sāung kachida, ta borderline li zatchonlaga, kathi mangachee mala kajili, ana hāngchiphun kahai akha achiwui shokrada khalei yarkhok katongali, khanao sāda, inaomayarawui mahut sāda awui tuipam chi hāngkhangaina. Nali mangachee mala kathili chitharan, kathili khikha mangacheemana, yurwui vang kashivam maleila chikhat kahaiya mirinna kaji chi, ngatartina phone sā kachida kahāng anaona. Kha yanglu, i thida ngahon, raili thikha thira, yaruiwui rot khamratli thikha thira, i kathi chiva Tangkhul Naga miyur khamathuk nganingkakā akha ngasāra kho da, manichon kahaiya nao hina vāshunglāk theivālāk kahai thāda hāngching kaji, atam atamli shimkhurbingli phone sākhaung tharan, i kathi apam chili khamathuk akha khuirāra kho iva, iva Varivarali chikat kahaiya nao kho da, ana khangachee maleilākla hāngching kaji tui hi, yurwui vang chikat khangaiya khanuithot kachungkha shok ngasak khavai, malung kachānawui tui chi achiwui mahut sāda ina hāngshokmingaiya. Kala wuk khananglāk eina phaningvākha, Kha arui shokda khalei, yur yarkhoka matina ithumwui mangāli chigat kahai hi, ashee katā, chara katā, hina shaphaira da khui, hili lāngda, ithumwui miyur, ithumwui yurli, ashee sākhamashot, ningkhamā khalei chieina ithumna, athut hāngsanglaga pheikar kakhui, tui matui eina ranu, otsak eina ranu, athut hāngkasangwui pheikar chi, shaphaira kaji hi mashokngasakluisei kaji hi, shimkhur matiwui on behalf eina, ithumwui seihā chi, chi hāngngai. Kala, ithumna chigatda khalei naongarā, ithumwui Naga National Movement aruila vākhar fure, ithumwui shimkhur shokrāda khalei aruila naongarā kachungkha chiho fure, hakkhamei mathākhamei apong chili, mathāmeida sheba sākapaiya qualify kasā naongarā ithumna ngarānlaga chihorāching fure kajiwui, kachihān chi seihā sak eina ngasoda wuklungli, kakatom otsak eina ngasoda ngakarthuili shitra kho kaji chi, shimkhurwui mathun eina chi hāngsangmingai. Kha aja zatda khalei nawui naongarā, iwui naongarā, Tangkhul Naga miyur hupfuwui chihoda khalei ithumwui naongarābingli national interest eina shichinmilu kaji hi hāngngai. Personal agenda eina, personal wui interest eina mashichinmila, national interest eina chihorākida khaleibing, chihovāhaida khaleibing saikorali shichinmichingsei kala shichinmichinglu kaji hi, kathukka shimkhurwui seihā, charawui seihā ngasāda chi hāngchiphunngaida lei. Aja eina thuilaga, ithumna mashungkakhui kaji tharan, ithumwui Bible principle li, Vareshiwui principle li khing chitharanla hāngkahai leipapamda lei. Attack the problem, but not the person. Mipā chili ithumna attack sāsa kaji maningmana. Ithum problem minimize sāpai, moreiva minimize masāpaimana. Second Samuel 12 wui 7 li hānga, David awunga khamunga kahak kahakmeikap kaja luiyam chiwui mi chili, "You are the man," da hāngshapa. Prophetic sālāk kahaiya leader, CSOs kathāna saikorana, aja ithumwui ngachaili khamakhao chi sāmathāsa jiakha, Varena ningyāng ungkhangasaka sākhamathā pheikar khuisa jiakha, khayonpā chi ithum compromise masāmara kho. Chieina khayon chi yonhaira kaji chi hāngra. Ithumna Jishuna John 4 wui 16 following chi yangda akha, na gahara phangā lei unghokhuilu da, ana problem pā chili attack sā kho. Kha apāna moreipā chi minimize masāmana. Aja katomda khalei ningyānglāk eina sāmikahai nathum saikora, seihā sākahai ngasoda zanvākida khalei ithum ot mangā hili, ithum problem pāva attack sāchingsa, kha never the person. Mipā chili ithum attack masāsa. Tangkhulwui chara kathā, Tangkhulwui ashee kathā, hina khanaowa ngasāhaoranu kaji hi, aja rākazipda khalei yarui saikora, kathāna saikora mangāli, Varivarāwui ming singda hi vaoshok khangaina, rāzangkahai saikorali Varivarāna somiranu. Shimkhur mibingli ningshirā haira. Arui hili presentation atam mira, kajiya longnaobing rāmikhangai leiakha, chi atam khun kakhui mipara, present mang rāmingasakngaiya, mikhavai leisākha. Rimeithuida singyat khamathā kala zimiksho khamiwui vang kasā khali ningshimida lei. Ina atam kashing kakhui haoki, khayāshikpaiya, hili yarkhok mati manglā pida khalei hiwui hili, shimkhurbing, kala hili rāda khalei longnaobing, kala yarui saikora nathumli iwui khayākashi mida lei Hunphunwui shong eina. Arui pung atam hili yarui hiyākha rākazipmida khalei ringphāya, kala yarkhok mati hiwui vang phum chifa sāmikhavai vang nathumna rākazipmida khalei hi Hunphunwui shong eina nathumli ningshinaira kho kaji hi hāngngaiya. Kala, mawon sāthuikahaiya yarkhok mati hili Hunphunwui shong eina nathumli, nathumna service sāmikahai, kala nathumna yurwui vang chigatmikahai, chiwui vang ningshinahaira kho, kala nathumwui manglā chingri eina ngasāmkhuihaoranu kaji hi hāngchiphunngaida lei. Kala hili yarkhoka zangda khalei mati hili ram makhuiungpaithu, ram machanungrarthuki kaji leihaokida, Hunphun ngaleili phum chifa sāki kaji leida lei. Chieina ramnao saikorana maikalāk eina manglā chingri eina ngasāmkhuikhavai vang, phum chifa hili ramnaobingna khangarummilu kaji hi pongaida lei. kala khanaowa sāda otshot shokda khalei hiwui manga eina, yarkhok mati hiwui manga eina, yur ashee matiwui manga eina yur kathānbingli hithāda pongai. Hikathā hi mashokngasakluialu, kala ashee matiwui manga eina yur khokkha yangkha kasā hi khuirāmiranu kaji hi hāngchiphunngaida lei. Kala Hunphunwui village authority kala longnaowui kala kathānbingwui shong eina yarkhok mati hili khanaowa pāngran sāda kachon āvaship phasangmingaida lei. Kathāla leiakha khangarān sāmilu. Hili aya hi Naga People Organization Stadium la visit sāmikahaina. Ajala Naga People Initiative for Peace li ngasoda Ram Muivah, MLA, chieina Brisao ex MLA, athumla visit sālaga hanthuihaira kaji hi yaruila chitheikhangaina. Athum rāda khalei bingchinala Naga Army mati hili athumwui pāngran leikashida rāsāhaida leiya. Kala coffin hi Tangkhul Longna nganmikahaina. Katei maleiluiakha ithum hithāda chatākhavai sāsa. Porishingaiya, atam chi khayangmisa, atam sirot haoda kasāng sāng matuingaisāra thālala. Nathumna points, points mang khangmilu, khare sāda Longphang matiwui machunli mida lei, khakhaneli TMNL, kakathumli TKS, khamateli Tangkhul Shanao Long, khaphangāli Tangkhul Wungnao Long, kachukali Eastern Front, chichili TNL atam mathang tangkhuimiranu. Address ra masārake, atam maleithukida. Ina arui nganingda khalei hi, ishi Longphang mati chiya, ato aze, zingsho, zingtun Longphang matiwui mathun eina nganingda khaleina. Zingsho zingtun ato azewui riramli leida khalei saikorawui mathun eina arui hili ithumwui mangāli chipethaida khalei yarkhokka mati hili ithum saikorawui khayākshi mida lei. Arui atam hitharan apam hili ithumna kazipda khalei apam hi ringkaphāwui kazip maningmana. Kha ithum Tangkhul Naga ithum saikorawui kapiwui eina ngakarthuiya kazip ngasāsa kaji hi nathum saikorali khare sāda hāngngaiya. Aja ithumwui yarkhokka matina hili pida khalei hi khikha aman makhaleiwui kapi maningmana. Mai, aya achon shokkahai ot mangāli yangakha, si masairak eina rāshokkahai ot mangā thai. Kha athumna sāmikahai, aja yarkhok matina pida khalei athumwui azak hi mashimānkapaiya thotchanli kapiki kaji amahāna kaji hi athum saikorali chila hāngngaiya. Kala yarkhokka mati hina aja ithumwui alungli, athumwui otsakli, shongzali ashee ngayitāmikahai hiya kharem eina tākahai ashee maninglākmana. Aja athumwui ashee hina ithum Tangkhul Nagali leida khalei rijumnao saikorawui vang leikashi khamashitwui khara masukakhui atam ngasālākranu kaji hi hāngkhangaina. Longphang matiwui eina ithumna yarkhokka mati hili leikashi kala khayākashiwui azak sāda kachon akhaship phasangmingaiya. Chieina kachon chi, presentation chi hili kakhuirāmilu. Chieina ngasoda chi khuirāmamānda leiakha, arui atam hitharan kala shimkhurna khanangda chara tāda khalei hili Longphang mati, ato aze, zingsho zingtunli leida khalei rijumnao saikorana kakhanang chili chara katā chili phungrumda lei kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Ara ithumwui angun hi apam hiwui eina khuiungngaisārala, kachichāwui shim mungshungran kahai tangda, apam mungshungran kahai tangda, Varivarana rizatmi, naozatmiranu kaji hi hāngkhangaina. Kuknalim. Rimeikapta, pingpanglāk eina, ringngailāk eina, yurwui vang chikarda, nganuichon eina, aja hili pida khalei ashee matili, iwui khayākashi rimeikapta mida lei. Athumli rāphungkhui khavai da rāda khalei shimkhur, chinaongarābing, avā avāngarābing, kachangkhat ningshiya. Athumna Nagawui vang da chikat kahai kaji hi aremma mang sālākmara kaji hi hāngsangngaiya. Hili rāzang kahai longnaowui kathānnaobing, khararnaosan saikorali iwui khayākashi mida lei. Maringphā kachangkhatmana, kachangkhat maringphāmana. Tangkhul miyur, Varena hokhui khalei miyur, Vareshi makhaning miyur makhaleiya miyur, aja kachangkhat maishilāk haira. Maishi kachangkhat maishi kahaina. Mission akhawui vang da zatsāya. Zingtun Longphangwui chairman, TKS president, Tangkhul Zingtun Katamnao Longwui vice president da ithum Imphalli mission akha zatsāya. Khani kathum tam mapila mission zat kasāna. 28 shok thonghon, 28 thonghon chi piu kasāda pung 10li hotel li ungpam chieina, kaphaira jida pao shāya. Chieina thakmeikapta vāshungshapki kaji ithum ngasaoda, ithum kai. Pung 12li kapaiya. Phone sāmamana, ma mati pitahaira, khani escape sāhaira da pao samphanga. Chieina mati chi kayāngli chipedai sāya. Khani chi Hongpoi makāntālaga, amai train mi mazat kapai apam chili ngoshoklaga ramthingli ngathumsai. Chi ina tāphungkhui. Mayangrarmana, ani khanili theilaga mikli chara tai, yang. Khararnaobingna hānga, chiva amai train chi mi tākapai shongfa maningmana. Ani khanina hānga, Shiraola ngaroka da hānga. Khararnaosan katongana katheina, Shiraona kapam apam. Khikha masāchila, ahuinao ngahaklaga shokrasai, ningshilāka. Ani khanili phungkhuiya, kathi angun phungkhuilaga ithum shanga, hili zingthan, kazing thangailaga shokshunga. Ithum aja hithāda shokda khalei hi, hina manganang mangashaohaisa. Hili rāda khalei, kala marārarmada leida khaleila, Tangkhulnao richumnao saikora, kala ishi yurwui kathānnaobing, thuklāk eina seihā sālaga, kachangkhat khamashunga decision chi khuilāksa kaji hi saklāk eina appeal sāngai. Ning kathar eina seihā sālaga decision kakhui maningakha, ithum Tangkhul Naga miyur hi mirao sāthilāk haora. Chieina seihā sālāksa kaji hi hāngngaiya. Hili rākazipda khaleiya yarkhok matiwui shimkhurbing, chotda leira, khanangda leira. Ithumla hiyākha khanangda leiakha, nathum ashee asābing khisāda makhanangrakhala? Nathumwui kachot, nathumna chotda khalei chi, ithumwui Kasā Akhava Vare china phungshap pangshap sangmiranu. Kala hili rākazipda khalei saikora, kala Tangkhulnao hupva kachivana, nathumwui vang, shimkhurwui vang seihā sāmida leiko kajiwui ningkhulum khuilaga shim hanungsakngai, ningshilāk haira, kuknalim. Rimeikapta Tangkhul khanuithot ahupvawui mathun sāda, arui pida khalei yarkhokka mati hili ithumwui khayākashi, ithumwui ningkashi phongshok lei. Tangkhul Katamnao Saklongwui President, shokkahai otshot hiwui vang eina, haophok thangwui eina aja rāshungda kapi kapam maphākhui, kazā khamang maphākhuila, Ngarānshan, ngarānda, laga khi leisāthui kahai chiwui vang, aja hili manganingrar thura, awui mathun sāda, Tangkhul Katamnao Saklongwui shin yaruiwo ina nganingda khalei kasāna. Zimiksho atam hi ithum ringkaphā atam maningmana. Ithum kachiva hili shirting eina rākazipda khalei hi, khayuiya zimiksho ngasāsāsi chiakha kayākha ringphāra khala. Aja pida khalei yarkhokka mati, seihā sākhui kazaklaga, avawui makāwui eina dream kahaka ithum Nagalimwui vang leilaga zatthui kahaina. Kha aja athumna hili ngasāmda khalei zimiksho pung atam hi khananglāk kahaiya atam ngasai. Ithum khalatta, ithum Tangkhulnaobing, ithum Naganaobing, ithum wuklung khalalaga, ithum reflect kasā atam ngasāsa. Karankha, meinaoli, chinaoli, ngamalaga, ashee tālaga, karankha ithum ringvāsi khala. Hina ithumwui atazan vāshungrala. Ithum Nagalim for Christ kaji chi hili leila, ithum machuk kazaksa. Malung khavāt maningla, phaptā khangasun eina, leikashi eina, khokkha kasā eina, ithum latluida semkaluisa kaji hi hāngngai. Chikat kahaiya yarkhok matiwui mirin aremma mangasāngasakhaisa. Ithumwui atazan, ithumwui target khilākla kaji chi phaptā kazaklaga ithum ot sāsa. Khanuithotbing, Tangkhulnaobing, amei amā maphākhuila ithum ot mangā masāhaipaimako. Ithumwui shongza, ithumwui rārāda khalei, ithumna machuk kazaklaga, ithumna ashee tālaga, ithumna shairan rāshoklaga, ithumna ngararzakda khaleiya shongza chi nganon kahai mangasāngasakhaisa. Kha theikazaklaga, phaptā kazaklaga, ithum ngatangkhui khavai sāsa. Aja hithāda shokda khalei hi ithumna machuk kazak kazaklaga, ithumwui wuklung khalakhuilaga, ithum ning khangatei atamla khuisa, kala ithum semkakā, khokkha kasā, leikashi eina yuikakhuiya shongza chili ithum latluida zatrumsa kaji hi hāngngaidalei. Yarkhokka matiwui shimkhur chinaongarā khanangda khalei hilila, Tangkhul Katamnao Saklong kala Tangkhul Khanuithot Ahupvana kachot phungrumdalei, seihā sāmidalei kaji hila hāngngaidalei. Leikashiya ngasotnao, chingri eina nathumwui manglā ngasāmulu. Nathumna ngasāmhaowa khanuithot ithum mapimarako, kha khamashunga shongza chi ithumla yunlaga, ithumwui atazan mavāshungrang eina tangda ithum nganingchingra kaji hi nathum pida khaleiya yarkhokka nashi kathumli, nashi matili hithāda hāngngaidalei. Kuknali. Ithumwui mangāli pida khaleiya Naga Army yarkhokka mati, Late Major Kuiri Sojipam Phungshok, Late Sergeant Major Kuiri Zairei Vusha, Late Sergeant Kuiri Thansomi Vashi, Late Sergeant Kuiri Banle Alyapya, nathum saikorali Tangkhul Shanao Longwui chuimeikap kaji khayākashi midalei. Nathumwui chikat kahai manglā, ashee tākahai, shimkhurwui chara tākahai hina ithum ngaleiwui morei pheokakhui ngatangkakhui ngasālākranu kaji hi avangarā ithumwui seihāna. Shimkhurna khanangda khalei, chotda khalei chi ithum phungrumda leikho, kala phungrum vāfura kajiwui ningkhalum haimilu. Aja Tangkhul shanaona Tangkhul ngalei achikun matili mayarnaobingli raipan sāmida khalei, tuntun chunchun ithumwui manglā phasā hamlaga chikatmida khalei. Ithum shimkhur ngamuvaisa. Chinaongarā ngamuvairanu kaji maningkho. Hikathā hi marāshok ngasakluilāk kasai kajipa chi ithumwui seihāna. Yurwui shipaibingnala hi sakta kakhuimilu, avangarā ithumwui seihā. Yaruili pokngai. Hithāda shokkahai hi eina ithumwui ngaleiwui morei samthākhuilaga, ithum yarui saikorawui wuklungwui mikla rakmida, ngashanmalaga ithumwui mangāli nganingda khaleiya ot manga hila phap tāsa. Kala rārāda khaleiya mirinwui vangla ithum machukrumda ripsi eina ot sāvāsa kajipa hi ithumwui seihāna. Ningshilāk haira. Aja hili pida khaleiya yarkhok matiwui manglā chingri eina Varewuili ngasamkhuiranu. Ithumwui condolence message mapāshokluiga, shimkhurli mihaoga. Ningshilāk haira. Hey. Condolence service program hili rāngarumkahaiya saikorali khayākashi mida lei. Leikashiya Naga Army Major Sojipem, Sergeant Major Chairei, Sergeant Panlei, Sergeant Thanso Vashi. Atam, apam machāla mawon sāthuikahai hiwui vang, Tangkhul Naga awunga lungna maringkaphā wukkakhanang phongshokda lei. Kala athumli Tangkhul Naga awunga lungna khayākashi, leikashi azakla chitheida leiya, athumli kachon phasangmingaiya. Shaikaphā shailaga, zākaphā zālaga, mirao sālaga, zingkum shākha okthuiki kajipaliva, thang ngayā khamanglala, kapili, yangkakāli shim chi parhaida, sirā theilala, khayā leilāk eina, leiyālāk eina, okathui hina tongmeiya da phaninglaga, khangachee, kathring maleilākla, thaona leilāk eina, malung zanglāk eina, Naga avaram yur ningkhan hiwui vangda phasā manglā hamlaga chikatmikahai, ot sāmikahai hiwui vang, Tangkhul Naga awunga lungna latlui latluida khayākashi, leikashi, masot khami hi mida leiya. Yarkhokha mati pita haira. Iram, iyur, Tangkhulnaobing, khamatui hila matailāka. Kha ithum khamatui mang eina mavāhaisa, kakapi mang eina mavāhaisa, kha ithum otsak eina ringchitheisa kaji hāngngaiya. Otsak eina ringchitheisa, mirin. Ithum khokkha sākathei, chipuimi kathei, katommi kathei, khokkha kasā, yangkha kasā, ningkha kasā, leishi kaji hi, hikathā zimiksho atam hi eina ithum pheikar kathar karkhuilāksa kaji hi hāngngaiya. Khanangda khalei, chotda khalei, chāra tāda khalei, shimkhur chili vānmishappa Varivara china pangshap ngarumsangmiranu kajila hāngngaiya. Kala Tangkhul hili leida khaleiya awunga saikoranala khanangda khalei, chāra tāda khalei shimkhurli phungrumda leikho kaji hi hānglaga vāyaoga, ningshihaira. Leishi khamataiya Tao Sochipem, Tao Zairei, Tao Phale, kala Tao Thansomi wui shimkhurbing, ava avā ngarā, ama, agato, achonva, azaru ngarā, ina leishi khamataiya da hāngda khalei hi iwui wuklungwui tuina. Maramva, nathumna chikatmi kahai, yurwui vang eina chikatmi kahai yarkhoka, nawui naomayara, nawui ama nagato, nawui ama napa ngarābing hi hāngge, ithum Vareshi sāra, leimamangli shimān kahai maningda thāmana. Athum pāzatlaga, makhaning makhayā sāzatlaga, khangarui ot sāzatlaga, shimān kahai maningmana. Maishida khaleiya khanangda chotda, mirao kasāwui okthotrinli narkahaiya yur hili ngatangkhui phalungra kajiwui wuklung, ningyāng horsanglaga chikat chaora kaji hi tuilep khuilaga, ringphā leiyalāk eina, mathangkha mathangkha ili hikathā hi rāshokpaiya kaji chi theikazakzaklaga, shānkhui kazakzaklaga milākra kaji hi athumwui tuitak sālaga zatthui kahai, kala chikatmi kahai kaji hi kachangkhat imayurna ningshi ngayi phalung kahaiya, ningkashi kaji hi mikumowui khangachāna da, kathi kasār kashok atamli ningshi phalunga, cho, ringphānahaira, leishinaiya, hāngkakhaningwui tui maningmana. Kachangkhat ina masākharara, ina masārarki kaji athumna sāmihaira. Nathum shimkhurbingna chiwui cross kaphung chili zanghaira, kha theimilu kaja chi arema maningla, Varivarana shānkhui kahaiya chikat khamiwui mirin kaji chi chili kaholāka. Avānaobing, leikashibing, imayur Tangkhulnaobing, ithum hāngching kho, Nagaland for Christ, Nagalim for Christ. Nana kaphaninga, ina kaphaninga, themthei thangmei haoda, morchai malelei haoda, tui sārina da thāda hāngpai phalunga. Hāngkahai lei kho, makhangapat. Varivarawui tuina, Varivara chiliva nana ngashan kasāwui maong eina, mi khanamwui asak avat eina masāpaima kho. Nana kahayao chi na hatra. Makhangapata Varivarawui tuilāk kho. Ngahānsersa, ara hili rāzang kahaiya ithum kachiva, khararnao san kachiva, ngahānsersa, Nagalim for Christ kaji hi thāda tui sārina, okathuina nganāngai vairanu da ithum hāngkakhui ngasāda leika, maningakha kachangkhat hi ithumwui pangshapna, hina ithumwui khayāna, kala hiwui vang eina ithum ringra kaji hi na i wuklungli, Varivarawui mangāli tuingashit hi leilaga okthuida khalei ngasāda leikhala? Athumna chikatmi kahai kajiwui tekhamatei kaji hi, i hithāra da maphaningsāmana. Thuikahaiya zimiksho khani kathum thang hi kathāda, ya, okathuiwui siphan zingrot kaji chi, chithāla mo. Katheiya i, okathuiwui rai eina Varivara Proho, khayuiya kharinga Varivarawui rai ngasāda leihaira. Chieina iva president akha sāda, i mapimimara, i mahāngsangmimara, iwui ningli chi leichaolaga, ya, i mikumo akha sāda iwui thangmet eina, iwui kapang eina, iwui kashānga eina, i ngasungga kaji Varivarawui mangāli Masākapai. Marakkhali chikathāwui ningchuk ningrin chi rāzangkhuida kasādala. Kachiwui vang, chipi chiva thāda iwui hili shur zatlaga, pheikar kachi, khaksui kachi da, ayun zatlaga ili kathāda ngakhun tāhaosi khala, ili kathāda ngakhun sanghaosi khala, ili kathāda shimān ngasakhaosi khala. Ina ringda khalei mirin kaji hi, i khalattana ngaran kakhui, i khalattana lo kakhui, sem kakhui, mirin kharing maningla. Kha Varivarana khamiya mirin horzakta i kharingne kala chi ringki kajine. Maringpaipaishine, maringvāpaipaishine, maringtheipaishine, i khalattawui langsot themsak, i khalattawui themkharek eina, kapang pangkharek eina, shāngkharek eina, katheiya thangkhama sākharek eina, i khalatta ngaronkhuipaishine kajiwui i ning makhangashar masāpaila. Ya, leikashiya ringphāmeikap kaja, iwui vang, i kahāngla hānghaire, shimkhurbinglila hānghaire. Aja ithumna rāsamphangda khaleiya atam hi, okathui mikumo ithum kathābingwui vang, chikat khamiya, maram makhaleili, khayon makhaleiya, morei kaho, chili ningkachailāk sālala, morei kaphunga mikumona kathā i kathā, nanava iva mathāmeiye jiye, nanava iva mashungmeiye jiye, nanava iva kakashungana da khuiye. Kha Varivara mangna katheine, nawui kaphā, nawui kakashung, makakashung katong hamsanglaga ithum Varivarali khorumki kaji, masotmiki kaji, ningkashi milaga okthuiki kaji atam chili, aja horzakta morei kaphunga shimān haokida khaleiya imayur Naga kaho yurwui vangla zanglaga, ana thimalo khamiya, kala ara zimiksho khani kathum thangwui thili, ana ngakarthuimilaga, ringluishit kaja, khayuiya raivao, kha khayuiya raivao kaji chi mashokranglakha, awui yui phalung haira da, ana shākhi kasā, mikumo yurchat kachivali theiranu kaji ana vao malanmi kahai chi khikhala jiakha, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Proho Varivara, khapheomi phalung haolu. Kachiwui vang khala jilaga, athumna kapang ngasāda kazei khai ngasinglaga, ili hithāda thuru tharaklaga, ashee long ngasakda khalei, ya, lumashannai. Mikumowui pang kharek, them kharek, mikumowui kashung kharek. Laga hina kupsang haoda da, kaphaninga, zimiksho khani thum, kathum thangmangwui thili, glorious, tekmateiluila tekmateimeikap kaja apong eina, Proho Jishu Khrista chi ringkashok ngasālāk kho. Nawui naomayara mati hi Varivarawui makali ara leikahaina. Athum hi yurwui vang ningtonglāk eina chikatmi kahai kaji hi Varivarana khuisangmi kahaiya. Kachikatlāka da khuida, ya, kahāng thāda, haokaphok rākashok katonga hi kayākha chakkashi, kayākha ringkashi, pukhangapa rot khamarat, chipeewui pangshap china ithumli khaluiphin haokida leikasā chi, ya, Varivarana mahormihaimana. Lumashanmida aja hiyākha chingyat khamathā atam hili ringphālaiyalāk eina, ya, iriu ngarā mati hili ithumna leikashi, khayākashi, mi ngayilāk eina ithumna hili shirting eina rākazipmi kahai kaji hi shimkhur, nathumwui vang sālākranu. Athumva, ara, ithumna ngashanvālaga matheikharara, mamashukhuikharara, tekmateiluila tekmateimeikap kaja Proho Varivarawui wungram chili Varivarali ngasolaga leikahaina kaji hi ithum khuilaga ithum ringphāngai. Athumwui chikat kahai chi ithum thang kachidawui mirin shongzali treasure sālaga ithum okthui theikhavai sālāksa kaji hi hānglaga, i katang sāuke, hi hāngngaiya. Athumwui vang ithumna phaningungmi phalungki kaji, ithumna khayāmi phalungki kaji, kala shokrāda khaleiya khanuithotbingna ngaheo yanglaga, ya, hikathā yarsho athum hithāda okthui sālamo kaji chi phaningungkhavai ithumna ara shepshi tuiliva kharanai thoya, maningakha ngalungkui hi ithum athumwui aming mathālāk eina panmilaga, ground hiwui kachikathā apam akhali ithumna shunmikhavai or ithumna khangkāmikhavai chi sāhaora. Chi ngashit khamina. Nathumwui chotkahai, charutā kahai, khanang kahai chiwui vang ithumna yangsang kharan, ithumnala hāngmi kharan kaji chi ithum sākhavai sālāke, hi eina matanghaimara. Kala naolāk eina ithumwui leikashi khami, khayā khami sāda, ishi Tangkhul Naga Longwui ara eina athumli wanrui eina kachon hi floor mikhangai. Hiwui next li aruila Eastern Frank, chuthili Chairuiwui avali atam mira, aninala khangarān sāmilu. Varivarāwui makhangachei sokhami chi imayur Tangkhul Naga hupwui vang ngasālākranu, aja kala khanao eina tangda. Himang. Ya, katotlāk eina ishiwui sharvo sāmikhavai da Reverend Chaklei, kala seihā sāmikhavai da Reverend Ephraim li holaga tacham eina ani khanina mayākhami chiwui vang ningkashi kachangkhat mida lei kho, ningshilāk haira. Eastern Flank shong eina condolence message sāda rimeithuida pāngaiya. Government of the People's Republic of Nagalim, Eastern Flank Naga Army. Condolence message dated 29th March 2026. We are deeply saddened by the demise of four of our cadres in an ambush carried out by Second Lieutenant Mathotmi of Shihai Khanong village on the 28th of March 2026 at around 8:30 PM to 9:30 PM at Hongbei village junction. Four of our brave and beloved cadres, Major Bosomos Sojipem Phungshok, Sergeant Major Bosomos Zaire Vasha, Sergeant Bosomos Bonle Alabia, and Sergeant Bosomos Thansomi Vashi were shot on the line of duty. In accordance with the statement issued by the NSCN GPRN, Ministry of Information, MIP, on the 11th February 2026, at the Tangkhul Naga Long, present address, Note Series number 9, dated 23rd February 2026, and a press statement issued by the TNL dated 25th February 2026. Our cadres were on duty. Our stand is not to fight. Our stand is to fight united with the GHQ Hebron force and other Naga entities against the policy of our adversaries by using the Kukis as a proxy. At around 4:30 PM, our cadres went to Kasom Khullen via Honbei village on duty to stop and check the timber and the other business activities in the present Indo-Myanmar border. On the way, our cadres met Second Lieutenant Sterling of Lairam village, along with two of them at Hongbei village junction. They stayed with them for a while and talked about uniting our force to fight against our adversaries and also exchange pleasantries. Afterwards, our cadres proceeded toward Kasom Khullen. Our cadres returned from Kasom Khullen and they were stopped at Hongbei village junction at around 8:30 PM to 9:30 PM by Second Lieutenant Mathotmi of Shihai Khuno village and Second Lieutenant Sterling of Lairam village and their group. In the conversation, some of them said, "It is us, let them go." But Second Lieutenant Mathotmi of Shihai Khuno village ordered, "It's them, we are ordered to shoot." Thus, they fired indiscriminately at our cadres. Four of our brave and beloved cadres were shot on the spot, and two of our cadres escaped from the firing. Such an order to shoot at our own cadres cannot be from a mere second lieutenant. The order must come from the highest level, collective leadership or the Longvibu. Today, we mourn the demise of our brave and beloved cadres. Their sacrifice to save the nation will not be in vain. We firmly believe that their sacrifice will bring inspiration to many and pave way for a better future of our nation that is on verge of annihilation. The Naga nation will not forget the sacrifice of our beloved cause. We pay our deepest homage to the four fallen comrades and their bereaved family members. May their souls find peace in the hands of our Almighty God. Condolence. Signed, Second Lieutenant General A. Raymond, MMMC. Hina Eastern vak leida khaleiya, Eastern Flank shongwui eina thāda condolence shoda khaleina. Kala chishong khaleiya khararnaobingli thāda ringkaphā tuila hāngmilāklu da thāda chiphunda lei. Chieina kashika atam khuikhavai sāga. Rimeithuida iwui leikashiya sir kala ngasotnao nashi kathumli, ithum saikorawui, richumna saikorawui khayākashi haklāk eina mida lei. Ina achongthang eina ili hili tākapamna. Ina hili khi phaningkhuikhala jiakha, yurli ningkakachai hiyākha, aruila ithumli leikashi mi hiyākha leiya kaji ina shānkhuiya. Avungarābing, mashun longpong da athumna laa sāla thanpamma. Ngayā kharā chitharanli, town churches bingna, ngayā shongla, choir bingna thanlaga, pastor bingna rālaga rāsākhami, kala ishāmei ngarā, ishāvā ngarābing, nathumli thāda lungsanglāk eina sāmikahai hi, ina kachangkhat ithumli leikashi mi hiyākha leida leiya kaji ina kachangkhat shānkhuiya. Kala Eastern Flank ithumwui vangla aruila seihā sāmichingfalu kaji hi ithum saikorawui seihāna. Kala aja ina thāda hāngluishitngaiya. Ithumna aja hili shokda khalei hi, Hebron li, kala GHQ li, ningrin zakshida, ithum shoksāra da kasā maningmakho. Kha, aja ithumli shokda khalei otshot, Khongjaina yangkashibingna ithumli tukshaiki jihaira jihaoda, Longwui kathānabingna, kala yurwui kathānabingna ngasanlaga, ithum ot mangā chi zatkasāna, kala ot mangā chi zathaisāya. Ithum Western li leida khalei ishi NSCN-IM li, kala kathānabingli ningrin zakshi leilaga ithum sāra da kashok maninglākmana kaji hi rimeikapta chi clarification chi sākhangaina. Yangkashiyabing chili ithum ngarumlaga ithum ngasumra da ithum chivang, ithum intention va ithum chivang kashokna kaji hi yarui saikora mangāli chi tharmikhangaina. Kala hithāda ashida khangarok hi aja ina khanao ngasāhaosa kaji hi, ithum eina ithum chinao ngarā, shimkhur ngarā hithāda yangshingarokta, ashida khangarok hi aja ina khanao ngasāhaosa kaji ithum chi shong eina hi saikorali hi pokhangaina. Kala hina khanao ngasāhaosa, kala khanao sāda hila thāda pongaiya, ishiwui naomei khuikahai chi, chila return kathākwui lungli return sāmihaolu kaji hi, chi shong eina ithumli thāda saklāk eina yaruili thāda pongaida lei. Kala khanao sāda ishi Eastern Flank wui eina aja leikashiya ngasotnaobingli kala shimkhurli leikashiya chakmai kachithei sāda kachonnao akharip hi present sāngaiya, chieina ishiwui kachon chi vākha khuirāmiranu. Naolāk eina kahāng haoga. Tolop kachungkha zālaga, lakh lakh zālaga, miwui rao sālaga, thiki kaji mahutliva, tolop aphā khanaola masamphangla, arui arui zākhavai maleila, pamlaga yurwui sheba sālaga, shipai akha sāda, hithāda thiki kajivana chongmei vangva. Aja athumwui kathi okoli, yurwui flag haida khaleili khayākha khamei khi leikhala? Maleiluimana. Chieina, ithum vang seihā sāmilu. Ithum vang seihā sāmichinglu, ningshilāk haira. I Chairei Shavunei. Yashi kapaiya, kala leikashiyabing, kathānabing, iwui khangazan kayākha leisālala ya chithāda, Chaireiwui vang, kala nao matiwui mathunwui vang, akha hāngsangngaihaoda, i nganingkāna, i mahāngrada leisāya kha, ili iwui ningna, athumwui salam tui hāngmikahai chi, ina nathum saikorali shāngasakngaiya. Inaongarā hina thāda phone einala ngahānngarok hao, video call la leishingarok haikha, theingarok hao, chieina iva leishi mataiya. Iwui naoli leikashi thāda, athumbinglila ngaraichai eina i leishiya. Inao mazangsāla, akha zatsākha, hila inaona da khuilaga iva leishi sārāwa. Chiwui vang eina aja, inaongarāna chigatmihaoda, khanangda leira, chida leira. Kha makhanangmana. Khiwui vang, naona ili hānghaida lei. Avu, makhananglu. I mayar shoklāk eina zatkahai kho. Iwui vang seihā sāmilu. Atam kachida seihā sāmilu. Iva iwui ningli ngashat kahaina cho. Ava, nawui seihā sākhami atam kachida rāshokmiya da ili ringphālāk kahaiya tui hāngshonna anala. Chiwui vang eina, ya, imaram yur chātui vang, ava ram ngatang kahaiwui vang, naona kayākha ili sakta hāngngai khala kaji chi i katonga mahāngmara. Kha i mayar shoklāk eina chikatra kho da hānglaga ili pakthuihaowa. Chiwui vang eina aja inaongarā mati hina Jishuna krush tungli morei kaphungwui vang, makhaona kahai mikumowui vang ngayitālaga thimiya. Aja yarwon mati hina, iwui naongarā mati hina, ashee kayākha lungtālaga mivāhaira khala kaji chi yarui saikorali hāngngaiya. Aja hiwui eina ithum yur chāt hi sāyon kahai sālāng kahai leingaroklala pheomihaosa. Mapheomiranranglā? Hiyākha khamathā atam khuirākhami hi mapharākhuiranmala da hāngngaiya ina. Chiwui vang eina i hi hāngngainaida, imaram, leikashi ram ngatangkhui khavai sāsa. Atam rāhaira, ngatangkhuiranhaira, phaningkhuiranhaira. Sālāng kahai sāyon kahai saikorala Varivarāwui mangāli, wuklungli pharākhuilaga khamashunga sāsa. Kala mashunli kazat chili ithum katom ngaroklaga okthuirumhaosa kajina, kaji chi ina naowui matiwui mathun eina nathum saikorali hāngkhangaina. Ningshihaira. Saikorali ningshihaira. Hithāda ningshi phongshokluishingaiya. Otshot 28 chokthang eina arui rāshungda apong aning saikorali khuimi kahaiya CSOs bing, publics bing, church wui thānna kala chiwui members bing, kala tangwui mifabingna kakhanang church li phungrumlaga ot manga saikorali chonmi kahaibing, kala lan yang eina chikatmi kahai saikorali ningshihaira kho kaji hi longnao matun eina hāngchipunda leiya. Program li kala aja nganānili shiruk khuimida khalei saikorali ningshi kho, kala chikatmi kahaiya avānao mati kala shimkhurli ningshihaira, ringphālāk haira kho. Nathumwui shongza chingri eina shimkhur ramnaobingna thānkhung chi ngasārānu, Varivarāwui sokhami sāranu. Ara ithumwui kakup shong ngareivāda act of condolence hi ishiwui administrator na khuilaga program hi phonda ana ngachang sangmihaora. Nagalim for Christ kaji kharin, yurwui motto wui azingli, yurwui vang da manglā chikatmi kahaiya ithumwui akatongarā, naongarā matiwui kānkathui hili khayākameida maleimara. Ningshishai kho, athumna hiyākha ishi yur ngareikhok eina kathāda leili, kathāda sāusi da yangkashebingna chipatda shirenda khalei atam hili mathuk khavai athumna chikat khami ningshi, Varivarāli ningshi. Ashi mati, Major Sochibem Phungshok, Sergeant Major Zairei Vusha, Sergeant Banle Alapia, Sergeant Thansomi Vushi. Ningshishai shimkhur, nathumna naongarāli katom khami, naongarāli seihā sākhami, kala naongarābingli katom mida yurwui vang sheba sālu da nathumna sāmikahai vāmikahai saikora chiwui vangla ningshina kho. Aja nathumwui chara katā hi ithum saikora ngarummida lei kho. Proho Jishu Khrista a mashāla ngarummida lei kho kaji hi theilaga ninglumtur hailu. Aja hithāda ithumwui aman kasaka yarkhok mati pi katā hili katom mikahai rāngarummida khalei ithum Tangkhulwui mishan khare, TNL wui President, awui ot sāngaruma phungvabing, kala Tangkhul Awunga Longwui President phungvabing, Longphangwui kathānabing, Shanao Longwui President kathānabing, kala TKS wui, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui kathānabing, President phungva saikoralila ningshinai. Achonthang eina nathum saikorana ithum theilāka. Mapi mapamla shimkhurwui kachot, yurwui kakhanang kachot atam hili nathumna seihā sākhami, katom khami, chiwui manga eina aja zimiksho hi mathālāk eina rākashungna. I Tangkhul ruichumnao saikora seihā sāmi. Shokkahai otshot hiwui vangla wuk khanang haoda, ning mathithuda, ning katat haoda, shāngmada, thuikahai zimiksholi sārānghai vārānghai leisāra, mikumona. Okathui morei pamli okthui haokada ithum kongluiya. Varivarana masāngasakngai, sākahai vākahai khalei saikora chila aja zimikshowui eina thuilaga ithum hordaosei. Ithum ajawui eina thuilaga ithumna ajawui hapta hili shālui, shālui kaji ithumwui motto, Naga yurwui kharing Varivarana kapangkhui haoda, awui kahora yur sākhuira, sāvaira da kapangkhui kahai, Nagalim for Christ. Naga yur hiva Khristawuina. Khristawui vang ringra, khiwui vang, ana ithumli ungphākhuiya, huikhuimiya, tangkhamangwui eina. Chieina ara ithumva Khristawui ngasāra da ithum mayākahai, ajawui eina thuilaga awui ngasālāk haosei. Athang Zaireiwui ava Johnna thālāk eina hāngda, naongarābingwui kakahao, athumna chikatmikahai hi alema mangasāngasaklāksei. Athumwui kankathui atam hi yanglaga ithumli phaningungkhavai, thotchanli aman saklāk eina phaningungkhavai ngasun ngasaka. Palm Sunday wui zimiksho marāranglakha ngazinli rākashokna. Palm Sunday, Holy Week, Passion Week, hili ithumli, Vareshibingli, Khristawui rao, Khristawui thikashurabingli phaningung khangasak ithumna mayonching kaji hili, athumna aja hithāda chikatmida khalei hi Khristawui thikashura avava sāda chikat khamiwui ithumli machutkhui khavai, shānkhui khavai, ithumli phaningkhui ngasaka. Palm Sunday ngathor, Jishu Khristana Jerusalemli mayarlong eina, maholāk eina, ngahuiri eina kathānao tongkazang, Jerusalemli yaruina welcome sākakhui zimiksho chili ithum chara tāho. Ngathor shong chi mai ngareikhok haowa. Phaningsangvai maleimana. Chithong onwui eina haophoklaga ithumli aja rāshungda ara Easter vāshungda Khristana sāmikahai vāmikahai chi ithumli ngasunkhui khavai, ishi yurli, matailāk eina i yur, Naga yur, Tangkhul yurli phaningkhui khavai Varivarana hithāda rāshok khangasakra da i shānkhuingai jino. Holy Week, kathara hapta hili, Jishu Khristana maholāk eina Jerusalemli zang. Yaruina ali maholāk eina welcome sākhui ko, awunga akha sāda. Kha yarui kapangkakhui, welcome sākakhuibing chi khavā kaji eina athum mamayāthuda. Ngareithui ko. Jishu Khristana khamashung khangarong chili compromise masālākla, kathara shim, Varivarāwui seihā sākhavai shim sāmathā ko. Ithumna chi mamalaipaimana. Tuesday rākaji eina aliva kathānabingna sāthatkhavai sāi ji. Wednesday tangona awui sākhangatha Judas Iscariotna ali minamai. Aja hapta hi shokda khalei chi kateokha ngasunkhuisa kajina ithum mayonlura. Chieina Maundy Thursday da ana khanaowa awui raobingli phazat khangarum, ngazin phazat khangarum chili ana tamchithei kahai otram khangatha service. Nathum akha eina akha katom ngaroklu, otram mathingaroklu chi sāchithei. Nathum ina leikashi thāda nathum leishingaroklu da tamchithei kahai. Kala ana Varivarā nawui kaphaning eina vaimilu da Gethsemane yāmguili seihā vākasā. Ali morei maphunglāk sālala, morei kaphunga kasā thāda, ana krush tungli morei kaphunga ithumbingwui vang chikatmi ko, thimi ko. Good Friday tangon ithum mayonra. Kala Saturday tangon chikhurli ngasāmkhuilaga, kakathuma tangon Sunday tangonna ringshokluihaowa. Ringluihaowa. Chi ithum mayonlura. Aja ithumwui naongarā mati, malung kazanga yarkhok matina thikhami hi Khristana ithumwui vang thikhami, mission akha leilaga thikhami, chi ithumli phaningung ngasakda leiyo. Mamalaihaisa, athumwui pastor bingla rāserda aja akhamang mungrarthura, ngasotnao rāda yang, ningshi ko. Pastor bing nathum hithāda rākhami. Kha aja ithumna mamalaihaisa kaje, Nagalim for Christ kaji chi ithum saklāk eina khuisa thang, ithumwui mission khare President nala hāngngai ko. Ithum hiva Khristana ngatangkhui kahaiya yur sāthuihaokida awui vang ngasāra kajina. Khristana khamashung chithāda, tharkhamatheng chithāda ithum ringra, shākhi avāva ngasāra kaji ko. Ithum chi mamalaisa, Khristana ithumli ngatangkhui kahaina. Awui manga eina ithumva Varivarāwui naongarā avāva ngasā kahaina. Ithum chi mamalaisa. Aja ithum chi phaningkhuilāksa. Kala kakhaneli, ithumwui pangshap hiva Khristana. Khristawui pangshap eina ithum ngararki kajina. Aja ithumwui naomayara mati thāda chikatmida khaleili, ithum mamalaisa, Khristawui pangshap chieina athum pida kahaina. Aremma mangasāramra. Athumva kazingram vākahaina. Athumwui manglāva kazingram vāhaira, khiwui vang eina Khristali shitkasanga yarkhok avāva sera. Ithumla Khristali zanghaibingva manglā eina phasā khangapak chitharan kazingram vāra, iwui kathem thangkhamei eina rā maningmana, kha Khristali shitkasang manga eina Varivarāwui lukhamashan leikashi chi iwuili tāshungmihaoda, i langso khavai maning ko, iwui kathem thangkhamei eina maningla, kha Khristawui lukhamashan leikashi manga eina ali shitkasang manga eina i kazingram vāra. Athum kazingram vāhaira ko. Mamalaisa. Khristawui ringkhalui pangshap, Khristawui pangshap chieina. Kala Khristawui pangshap chieina ithum Naga yur, iyur ngararki kajina, ithumwui mashunrai. Chili ithumli phaningngasakda lei kho. Kala aja ithum khi sāusi, wuishong yāshong, khanuk shinga yanglaga, ithum khangachee ngachee kho. Ningram malumma kho. O kathāda sāvāsi kajida. Kha Khrista ithumwui pangshapna, kala Khrista ithumli ana thānmiki kajina, solution ngahānkāmiki kaji chiva Jishu Khrista kho. Ithum mamalaisa. Mamalaisa iyur. Jishu Khristawui thangmet chieina ithum ngahānkāra. Kala ithumwui khi sāra vāra kaji chi Jishu Khristali yangkāda ithum khokkha yangkasāda ot sāngarumra. Mamalailāk haisa, Khristawui ngasāra kajibinga khamashung chili ithum compromise masāpaimana. Khamashung chi hāngra thang, ithumwui mangāli Viewland Baptist Church wui Associate Pastor na hānghai chi, problem chi ithum attack sāra, mipā chi maningra. Ithumwui problem khalei chi Khristawui khamashung chieina ithum nganingkāra, ithum hāngmachinngarokra. Tamkhuingarokra ithum. Ithum mangacheepaimana. China, aja ithumli hithāda shokda khalei mamalailāk haisa, Varivarāwui kaphā plan akha leisāra kho. Mikumona, mikumowui marei mareina chakshi khavai sāsālala, Bible li ngashitmikahai, Romans 8:28 li hānghai chi. Ithumna theiya kaji, Varivarāna hokhuikahaiyabing, Khristali shitkasangbingwui vanga kashokshok ot saikora hi phākhavai lei, ji kho. Khristali zangkahaiya iyur, Tangkhul, kahora yur sāra da Varivarāna kapangkhui kahaiya Tangkhul, ima Tangkhul, Varivarāwui phākhavai leisāra kho. Mikumowui mikyanli, ningphaninli, phap katāli, ya, iyur hi marchaohaira, hithā kachangda da phaningkhok kahai leisāra, ningsui katāra leisāra, kha mamalaisa. Ithum Jishu Khristawui thikashura avava sāda, Khristawui ngasākahai ithumbingwui vanga hi eina kaphā shokra kho. Athang shimkhurna hāngserhai. Ithumwui mangāli matui, iwui mangāli matuikahaibing, kasatsangmikahaibingna hāngkahai chi, hina khanaowa sāranu, hi eina kaphā ungshokranu. Chiwui kachihān ithum Khristali yangkāda ithum leisa, ot sāngarumvāsa. Khristawui ngasākahaibingwui vanga chimilaga, pheomilaga, makaphā chili kaphā eina yuikakhui ji kho. Khristawui ngasākahai ithumbingwui vanga makaphāli kaphā eina yuikakhui. Chieina ithum chi shokkhavai, chi ungshungkhavai, okathui morei pam hili ringda leilakhala, ithum Khristali yangkāda, Khristawui ngasāhaoda, makaphā chili kaphā eina yuikhuikhavai ithum sālāksa. Ithumwui pangshap chi kachili lei, huikhamiya Proho Jishu Khrista. Ithumli ngahānkāmiki kaji kaphā Proho Jishu Khrista kho, ithum chi mamalailāk kahaisa. Aja eina thuilaga, Nagawui thotchanli, i Tangkhulwui thotchanli, pheikar khamashunga, khamakanga, pheikar karkakhui, Varivarana ningyāng kahunga pheikar karkakhui atam ngasāsa. Yangshi khangarokla, pheomingarok haosa, mashit haosa. Ithum leishingaroksa. Proho Jishu Khristana hānghai, ina nathumli ning kathar, ningkhami kathar mihaira kho. Ina leikashi thāda nathum akha eina akha leishingarok. Nathum akha eina akha leishiakha, mi kateibingna nathum iwui sākhangathana kaji theira kho kaji chi ithum mamalaihaisa. Kaphā eina yuikakhui, Khristawui leikashi, pheokhami, lumashankhami chieina yuikakhuiya miyur ngasāsa. Kala hi eina ngasoda, ishi yurwui thotchan lei kho, ishi yurwui mashun lei kho, mashun chi, khamashunga thotchan chi yorzāhaosa kaji maning kho. Compromise haosa kaji maning kho, kha Jishu khamashungana, awui khamashung khangarong chili ithum pheisin sāda, awui vang kharinga shākhi khami avava ngasāsa. Makaphā khalei chili kaphā eina, awui khamashung khangarong eina yuikhuisa. Ithum saikorali Varivarana somiranu. Ina hi pongai, ina seihā sāra. Ithum Khristawui mayangda aja eina thuilaga makhamashung makhangarong chi ithum masāsa. Khristawui khamashung khangarong, Nagalim for Christ, Nagalim for Christ kaji chili ithum nganingkara. Khristawui mayangda ithum ringra kaji ithum mayāsa cho, ithum saikora Khristawui mayangda nganingkasa cho, laga seihā sāo. Saikora, saikora nganingkami. Seihā sāsa. Mikumo ithumwui mirin singkapiya, rai khamataiya kasā Akhava Varivara, ithumwui yur hili Proho nana mayāmida somida, naomayara mati, Sochipem Phungshok, Zairei Vasa, Panle Alapia, kala Thansomi Vashi da rāokthui khangasak, Khristawui thikashura avava sāda Varivara, nana retsangmi kahai lungli, nawui pāngthem avava sāda yurwui vang chikatlaga, mashun rai ngararda, pinglāk eina, kasik kasā, kachot kachāng, khangachee khangachā kachungkha phungsālala, kathi eina tangda Varivara, nawui vang kharing, yurwui vang kharing, chikat khami chiwui vang ningshiko. Varivara, athumli nganao khamiya, pharākhui khamiya ava avā, shimkhur saikorawui vang ningshiya, churches bingwui vangna ningshiya. Aja athumna khamashung chili nganinglaga yurwui vang, yur saklāk eina leida khalei atam hili, yurli yangkashibingna shiran thānhaora da leida khalei atam hili, Proho manglā chikat khami chiwui vang ithum ningshida nali masotmiya. Athumna tāmi kahai, chikatmi kahai, ashee, mirin, aremma mangasālākmara. Hiwui eina ithumwui shitkasang kachihān, i Tangkhul maleishingarokla leida khalei, khokkha masāla leida khalei, kala Nagalim for Christ kaji theishing kakhui maleila, Nagalim for Christ da yur sāda khalei hila thukmeida, chuimeida theikhui khavai, kala chiwui athishurda ringda ithum khokkha yang kasāda, kathānabingli shurteilāk eina shurlaga, Khristana ringngasak khangai kakhao mirin chili ithum tharlāk eina, mashunglāk eina okthui khavai atam ngasālākra kaji ithumwui shitkasangna. Athumna chikatmi kahai, khamathā kaphā, kaphā sāmi kahai saikora chi Varivara nana kharshok ngasakra, athei chungmeida mathei ngasakra. Naga yurwui shongzali ungshung vāshung ngasakra kaji ithumwui kachihān shitkasangna. Aja zimiksho Proho, nana mayāmida, nana somida, kaphā eina, kaphā khayā eina, pheokhami chikhami eina, Khristawui mayangda hithāda kupsang khangasak, athumli khayākalāk eina condolence service khuikhami atam khuirākhami vang ningshiya. Hi ungshung khavai da Proho, TNL na thānlaga, CSOs bing, kathānabing, mapi mapamla, ramnao, luichumnao, churches zanglaga, Proho, nali khangakao, otsak ngarumwui athei khamathei samphang ngasakwui vang ningshiya, naming tekmateimeiranu. Ithum ara Proho, leishi khangarokwui lungli otsak ngarumvāuke, kasomilu. Athumna nothā kahai, ava avā, chinaongarā, shimkhur athei asā, ramnao, athumwui otsak ngarumabing, chara tāda malung ringda khalei atam hili Proho Jishu, chingri kahaiya Proho Jishu, nawui chingri kahai chi tāshungmida, miphu kachiwui wuklungli nawui chingri kahai china khamungmilāklu. Kala Proho Jishu nana ngashitmi kahai, khanangda ot kharit kaphungbing iwuili rālu, rāngasāmkhuilu kaji, nana ngashitmi kahai chi mamalai ngasakmilu. Ithum saikoralila Khristali yangkāda, Proho ithumwui khavāt mungshung vāshung kayākha leirok sālala, Proho pheomingaroklaga, ithum ishi ashida pāng zizingaroklaga mokthuiluikei. Kha ithum Khristawui mayangda leikashiwui lungli pheomingaroklaga khokkayāng kasāda, ishi yur hi aja zimiksho eina semkaphok haokei. Ithumli Proho nana ngachonmilu. Nawui manglāna ithumli pangshapmilu. Kasomilu. Kasomilu Proho. Nali ngakaoda ithum saikora khakchihā kahaina seihā kasānei. Ara Varivara, ithumna leikashiya naongarā mati hi, akatonga ngarā mati hi, ithumwui ngaremlila mahaishonpai thukida, Proho nana mayākhamiwui lungli atam khuirāmida ichichāwui ramli, shimli khuiung haora, Avā. Nana chingri vari, huining ato khali, chingri vari thanungmilu. Mapaoli, maraoli, chingri vari, shimkhur ramnaona, pastor bingna thanlaga chingri vari, kalākshap kakhano makarmilaga, Proho, tacham taram thanungmilu. Okathuiwui kalāshi kapai saikora eina Varivara nana makarmilu. Khayākalāk eina kashiva program ungkhuikāranu. Kala Banlewui angunva, Proho, Phungyo Baptist Church wui cemetery li, Proho, committal service sākhavai ngarānhairu kho. Saikora, Proho, nana zangmida, nana somida, khayākalāk eina, nawui ningyāng khaunga, kachifa program la ngasāngasakmilu, committal service la ngasāngasakmilu, kasomilu. Aja zimiksho, ithum leishi khangarokwui azak sāda, atam yāng pangshap chikatlaga, sinā lupā lanla Varivara leikashiwui azak sāda, Proho, mikahai ngachonkahai saikorawui tungli nawui sokhami chi tāshungmilu. Varivara nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami, ngakuikhami chi, ithum avāvawui tungli leimichinglu da, saikora hi ngatangkhamiya huikhamiya, chingri kahaiya wungnao Jishu Khristawui mingli seihā kasānei. Amen.